Haˍleˍluˇyaˬ, Haˍleˍluˇyaˬ, Haˍleˍluˇyaˬ. Lawˇ peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e cawˬ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ le. Uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ. Haˍleˍluˇyaˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, a pa shiˉ k'awˇ nyi nyiˇ ha pa 2026 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, teˇ pawˆ laiˉ awˬ hk'oˆ lo g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve mehˍ le. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ leh, ceˇ mehˍ lo shiˍ teˍ daˇ hiˉ chehˇ leh le, maˇ taˇ ve, k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, bon hkawˇ k'awꞈ maˍ dawˇ k'o kaꞈ chi hk'awꞈ hk'aw k'awꞈ naˍ laˇ ve k'oˆ ma k'awꞈ hk'aw loꞈ e laˇ ve law. Mvuhˇmiˬ chaw pawˆ paˇ hpaˍ hpaˍ te te toˇ leh le, kaꞈ dawˬ leh ceuˬ te leh, hk'awꞈ hk'aw naˍ laˇ ve yaꞈ nyi ceh a ciˉ ciˉ tawˆ la laˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ nyi ma haˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui chi hk'e le ve a hkaw aˬ g'a ve yoˬ le. Peuˬ leh teˇ maˬ cawˬ nyaˍ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e leh le, ngaˬ ve Facebook chi awˬ biˇ laˇ law le, awˬ chawˇ awˬ shiˉ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, ngaˬ awˬ chawˇ ca te laˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ, ngaˬ awˬ chawˇ maˇ te laˇ gaˇ ve maˇ heˆ law, ngaˬ haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ g'a maˇ g'a dawˇ leh biˇ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ hk'e te biˇ laˇ leh ngaˬ cawˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te a ve naˉ neˬ le, oˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ hkui k'o shehˇ k'aꞈ shehˇ leh oˇ ve awˬ ha k'aꞈ te teh laˇ. Oˇ ve htaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te a le. Awˬ chawˇ k'awꞈ te laˇ leh ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e awˬ yanˇ g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la maˇ shiˍ hk'awꞈ la sheˍ ceh ceh, a shaꞈ teꞈ a ceh ceh k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa awˬ yaˇ chi hk'e te tawˆ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ a ceh teˇ co-e Yeˍsuˆ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ lawˉ peu-eˬ cawˬ nyaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ leh awˬ chawˇ g'a ga te laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ peu-eˬ chi teˇ hkui teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh shaˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ ciˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ daꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ chi daꞈ jaˇ mehˍ le. Nawˬ k'aꞈ ngaˬ k'aꞈ haꞈ jaˇ ve, oˇ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'a taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ k'aw htaꞈ daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve le, sheh k'ai laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui yawˇ awˬ lawn aˬ ma ve a loˍ cawˬ ve le, yawˇ aˬ ma ve dawˇ cawˇ puiˉ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw hkawˇ tawˆ leh teˇ geh chiˇ mvuh a le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ponˬ laˬ taˉ nyi shehˆ nyi htaˇ le ngaˬ tawˇ yaw gaˇ jaˇ k'aꞈ yaw tawˆ maˇ g'a awˬ hkawˇ a yehˬ tawˆ laˇ ve le. Hk'a chehˇ yaw htehꞈ awˬ hkawˇ tawˆ la laˇ ve. Hk'e te k'o, awˬ hkawˇ ponˬ laˬ taˉ htaˇ awˬ hkawˇ hk'e caw caw tawˆ g'a leh hk'e caw caw te yaˍ laˇ htaˇ le, maˇ chiˇ mvuh hk'e k'o le, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e te laˇ k'o hk'aˬ ma chiˇ mvuh gaˇ k'aꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma awˬ hkawˇ ceh g'a chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ tawˆ maˇ g'a, chi hk'awꞈ hk'aw shiˉ ve hk'e taw tawˆ k'ai laˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ tawˆ puiˉ a htaˇ le, awˬ hkawˇ daꞈ htaˇ awˬ hkawˇ tawˆ puiˉ a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh mehˍ le. Shinˉ nyi k'o k'aꞈ hk'e le laiˉ laiˉ taˇ k'ai le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ ve awˬ bon hk'aˬ ma uiˍ ve, hk'aˬ ma ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh leh le, liꞈ hkawˇ maˇ maˇ k'a leh chiˇ mvuh le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ peuˬ. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve le. Yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ chi htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ awˬ hkawˇ tawˆ puiˉ a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh sheˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui htawˇ kaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh a le, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Aˍmenˍ. Maˇ k'awꞈ te a sheˍ, oˇ ve te leh awˬ chawˇ maˇ cawˬ laˇ leh yaw htaˇ, chi kuiˬ choˬ paˆ cawˬ nyaˍ piˇ a shaˍ. Chi teˇ pawˆ chi htaꞈ te aˉ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o hk'e leh, ngaˬ ve oˇ a ciˉ k'ai kuiˬ teˇ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve mehˍ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ-oˬ, page k'o ceˇ, page ngaˬ k'o maˇ shiˍ leh le, liꞈ maˇ shiˍ leh ngaˬ, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te laˇ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, cawˬ nyaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ awˬ pa awˬ yaˇ lehˬ le, taˇ k'o taˇ ve hk'e chi teˇ hkui k'o ngaˬ pa lehˬ bon hkawˇ k'ai-oˬ le. Bon yehˬ te tuˬ awˬ pon k'ai peuˬ. Oˇ hk'e le te leh k'awꞈ k'awꞈ la k'o kaꞈ, yawˇ taˇ k'o taˇ ve hk'e le te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa leh awˬ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ pa shiˆ teˇ haˉ maˍ k'ai ve le, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Oˇ, bon hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon hkawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo doˆ leh le, hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ dawˇ lawˬ puiˉ tuˬ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ lehˬ, heˍ-a ve tawˇ teˇ hkawˇ-e kaꞈ maˇ cawˬ le, maˇ heˍ puiˉ k'oˆ k'o k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la leh biˇ la ve, te biˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ cawˇ yaˇ chiˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ laˬ la yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ g'a ve, peuˬ leh ngaˬ hui maˇ maw maw k'o, shiˆ hpaꞈ hawˉ hpaꞈ piˍ tuˬ ve yoˬ le. Shiˆ hpaꞈ hawˉ hpaꞈ piˍ-a laˇ k'o, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ shiˍ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh ma meuˆ-e laˇ leh ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ pa neˇ jaˇ-oˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ sha tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ pa neˇ jaˇ-oˬ ve chi htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le te leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpiˆ jaˇ ve kanˉ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˇ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ tehˆ maˍ laˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpiˆ jaˇ ve kanˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˇ jaˇ ve kanˉ chi nyiˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ leh chi a shaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ leh, k'ai kuiˬ la kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve yaˇ miˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ htaꞈ tawˇ k'awꞈ tawˆ ci laˇ ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ maˍ maˍ chi ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ci laˇ ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu teˇ ma htaꞈ peꞈ laˇ leh, laiˉ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ g'a k'awꞈ hkanˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ yawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ yeˬ yeˬ laˇ leh uiˍ laˇ daꞈ laˇ leh, nawˬ a loˍ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ shaꞈ teꞈ puiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la ve htaꞈ dawˇ law leh nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te le hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ miˇ ve mawꞈ k'aw meuˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ laˬ sheˍ nyiˇ hkui kaꞈ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le te leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi maˇ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ k'oˆ a laˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ shawˍ ve awˬ le. Maˇ daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ ma le. Shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te yaꞈ ve le. Shu ve mawˇ hk'awˇ ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ehˉ htaꞈ oˇ ve maˍ deˇ ciˆ ve le. Ehˉ hkuiˉ nehˇ ve aꞈ te luˬ ve le. Peuˬ k'o, shu mawˇ hk'awˇ ve, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ a laˇ k'o, chi ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chaw nyi mawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'e leh le, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ maꞈ te yaꞈ ve, shu hpawˇ mvuhˇ aꞈ te yaꞈ ve, shu ve yehˬ k'a te hpaˆ ve le, yaꞈ nyi awˬ co-e pehˬ jaˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, shu mawˇ hk'awˇ ve, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ daꞈ chehˇ ve awˬ nyi aꞈ g'aw leh le. Chi hk'e le ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ chaw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ k'aꞈ leuˉ leh maˇ daꞈ ve, G'uiˬsha nyi leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh cawˬ ve law le. Oˇ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve naˉ ne le, so jaˇ ve, haiˬ jaˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'oˆ ve le. Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ le, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo Yeˍraˍmiˆ cawˬ hkui neˇ teˇ shawˍ le yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ yawˇ htaꞈ leuˆ tawˆ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ le. Aˬ ma ve tawˇ yaw piˇ le k'o k'o, oˇ ve teˇ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, maˇ daꞈ kehˬ le, maˇ daꞈ kehˬ. Chaꞈ chiˇ jaˇ ve, G'uiˬsha k'aꞈ te yaꞈ ve, G'uiˬsha baˬ leh a shu yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha baˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve ceˇ. Shiˆ cehˬ teˇ g'aꞈ k'aꞈ k'ai leh oˉ k'oˍ pui ve ceˇ. Shiˆ cehˬ nawˉ e ve awˬ hawˉ lo k'ai leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve ceˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te ve, G'uiˬsha ve paw hkuˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, te yaꞈ ve ceˇ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ te yaꞈ ve, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ co e awˬ yanˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Oˇ hk'e le te leh G'uiˬsha chaw beuꞈ jaˇ ve naˉ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ te ve, a shu yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ cawˬ miˇ ma cawˬ ve kaꞈ shu ve awˬ miˇ ma te yaꞈ ve te luˬ ve, laiˉ ceuˬ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ te ve le. Caˇ liꞈ htaꞈ teˇ peuˬ g'aw shaˍ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ taˉ leh yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ k'ai peuˬ ve k'o, yawˇ lehˬ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ heuˆ maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ awˬ liˇ cawˬ ve le. Awˬ mvuhˇ ma chi yaˇ miˇ ma chi haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'ai leh shu htaꞈ k'awꞈ heuˆ k'ai a leh teˇ pawˆ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o kaꞈ, haꞈ yuˬ maˇ kuiˬ ve ceˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve k'oˆ leh shawˍ baˬ ve ceˇ. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ ceˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ, Nawˬ hui lehˬ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui taˉ peuˬ. Nawˬ chi beuꞈ ngaˬ geh k'awꞈ la gaˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Laˇ hoꞈ ve leh ma ve k'o k'awꞈ peu daꞈ jaˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nyi le, nawˬ hui yuˇ hk'aˇ nawˬ yuˇ shawˍ ve k'o, nawˬ awˬ mvuhˇ ma chi awˬ hk'e leh yawˇ ve haꞈ jaˇ ve awˬ mvuhˇ ma chi awˬ shu htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'ai leh teˇ pawˆ, a sheˍ maˇ pyeˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hpawˇ mawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, chaꞈ chiˆ jaˇ k'oˆ leh haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ leh shawˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ ceˇ, nawˬ hui kaꞈ ceˇ ngaˬ G'uiˬsha le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha, ngaˬ chiˇ baˬ leh awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ ca pui ve ceˇ. Nawˬ hui ngaˬ chiˇ baˬ leh awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ ca pui ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ceˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ geh k'awꞈ la gaˇ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve law. Hk'e maˇ heˆ law ma ve a k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, oˇ hk'e te leh nawˬ hui chi awˬ kaˍ awˬ nu ve venˇbaˆ te ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha nawˬ oˉ k'oˍ ca pui ve G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, awˬ hpawˇ mvuhˇ ma haꞈ daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a cawˬ. Awˬ mvuhˇ ma cawˬ shu htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te la k'o, awˬ hpawˇ mawˇ chi k'awꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ. Beuꞈ jaˇ ve chaꞈ jaˇ ve teˇ pawˆ htaˇ teˇ ca cawˬ ngaˬ hui shaˍ ve, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ mvuhˇ ma chi shu htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'ai k'oˆ ma. Oˇ hk'e te te k'ai pyaˇ leh teˇ pawˆ lehˬ, a sheˍ maˇ pyaˇ leh awˬ hpawˇ mawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve. Oˇ htaˇ awˬ hpawˇ mawˇ chi mehˆ hpfuhˇ nawˬ teˇ te nyi ma maˇ shaˍ, awˬ mvuhˇ ma kaꞈ maˇ taˍ heuˆ k'awꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ leh na pyaˇ leh naˇ, a sho-eˬ htaˇ hk'e le, naˍ hpawˇ hpawˇ maˇ mehˍ-oˬ k'oˆ te yawˇ mvuhˇ ma le, naˍ paˇ maˇ mehˍ-oˬ k'oˆ te. Oˇ hk'e htaˇ hk'e le awˬ piˍ piˍ hk'e le haꞈ maˇ g'a g'a k'ai piˇ ve naˉ ne le chaꞈ chiˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo k'aˇ piˇ ve naˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ. Oˇ hk'e le, hk'e te k'o G'uiˬsha ve nyi ma kaꞈ chi hk'e yoˬ. Yawˇ ceh oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca piˇ k'o yawˇ chaꞈ jaˇ, yawˇ nyi bawˬ jaˇ le, G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ chaw teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui ceˇ hk'e taw taw chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ te ve htawˇ kaꞈ ceˇ, ngaˬ geh lo k'awꞈ laˬ-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve lawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ ve kanˉ te ve, chi teˇ co-e shawˍ k'o le, shu ve awˬ mvuhˇ ma te yaꞈ ve, shu ve awˬ hpawˇ ma te yaꞈ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ oˉ k'oˍ pui hpawˇ k'aꞈ yaꞈ ve, oˇ hk'e le te leh chaꞈ chiˆ jaˇ leh, hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ kaꞈ ceˇ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ geh k'awꞈ laˬ-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ chehˇ ve lawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ te yaꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha hpiˇ jaˇ ve, yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ taˍ leh bon kanˉ te paˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpiˆ ve lawˬ le. Oˇ teˇ co-e htaˇ, Yeˍraˍmiˆ ve awˬ co-e htaˇ, oˇ hk'e te leh Yeˍraˍmiˆ teˇ g'aˇ ceh yaˇ nehˬ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te yaꞈ ve htawˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve le. Haꞈ k'aˉ jaˇ heˆ G'uiˬsha. Oˇ ve 3 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e caw caw k'awꞈ k'oˆ a laˇ le k'o le, Yeˍraˍmiˆ 3:12, Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ, chi hk'e ca k'oˆ piˇ-oˬ ceˇ, Ka tiꞈ maˇ yehˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˬ-oˬ. Ngaˬ lehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma yiˆ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Haˍleˍluˇyaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ nyi ma yiˆ ve kaꞈ Hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ yiˆ chehˇ ve maˇ heˆ ceˇ. K'awꞈ laˇ k'oˆ ve, nawˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e taw te yaꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ-a k'aꞈ yaꞈ piˇ, hpehˇ baˬ leh ngaˬ geh k'awꞈ laˇ k'oˆ leh law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nyi ma heh jaˇ. Ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ka tiꞈ yeˬ ve chaw htaꞈ ca nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ dawˇ ve htawˇ, nawˬ hui maˇ na yuˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve htawˇ, nawˬ hui nyi ma maˇ paˍ. Nawˬ hui lehˬ kaˆ jaˇ leh venˇbaˆ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ. Nawˬ hui lehˬ k'aˍ jaˇ leh venˇbaˆ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ceˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ laˇ-oˆ mehˍ, k'awꞈ laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 leh 4 leh 5 k'aꞈ g'a nyi. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te yaꞈ ve G'uiˬsha nyi ma te naˍ ve G'uiˬsha te yaꞈ ve venˇbaˆ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e taw taw venˇbaˆ cawˬ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, ngaˬ chi hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ beuꞈ puiˉ ve maˇ heˆ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ nyi ma yiˆ puiˉ ve maˇ heˆ, haꞈ k'a puiˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo k'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha chi chi hk'e te kuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 3 htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha paˇ lo mehˆ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ, G'uiˬsha paˇ lo maˇ k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la leh, yawˇ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve heh ve teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ lawˬ le. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 1 taˍ leh, Oˇ, nawˬ hui ve venˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi lehˬ, gawˇ leh k'ai tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ yoˬ. Go choˆ ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ yoˬ. Baˍbuˍlonˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ ca bawˆ la leh g'aˇ ci leh shu ve awˬ ceˬ shiˍ chi hk'awꞈ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ a piˇ piˇ ve le. Venˇbaˆ yawˇ hui htaꞈ chi hk'e le te leh G'uiˬsha ciˍ yaꞈ piˇ ve yoˬ le. Leuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ venˇbaˆ te ve maˇ daꞈ maˇ na ve htawˇ G'uiˬsha chi k'awꞈ laˇ, haˆ k'awꞈ laˇ, ngaˬ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ k'awꞈ la leh maˇ na ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ciˍ yaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ co-e htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la la yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ geh k'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Nyi ma pa venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ. A shu yawˇ a loˍ te hk'e chehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yuˬ cehˇ a laˇ ve kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ maˇ g'a. Awˬ miˇ ma k'o maˇ daꞈ daꞈ nyi mawˬ leh, shu ve awˬ miˇ ma k'o daꞈ ve nyi mawˬ leh, haˉ chaw haˉ paˆ te k'ai ve, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma k'o chiˇ baˬ leh, shu aꞈ ceh tiˉ ca haꞈ-e ve le. Chi hk'e le ve te chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve aꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ k'awꞈ la-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ a ceh, shaˉ g'awˬ puiˉ a ceh ceh, nawˬ aˬ ma ve teˇ ceuˬ te yaˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te yaˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, shu mawˇ hk'awˇ ve le, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve le, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ma te yaˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ taˇ leh, Yeˍsuˆ geh k'awꞈ la k'o, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ hpu chiˇ kehˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. A sho-eˬ teˇ paˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ sheˆ sheˍ ve le, nyi ma yiˬ lehˬ taˍ leh, haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma te leh lawˬ chehˇ leh kuˬ chehˇ ve htawˇ, k'awꞈ laˇ k'awꞈ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha kuˬ ve htawˇ kaꞈ, maˇ na yuˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ shu ve awˬ ceˬ shiˍ chi hk'awꞈ g'a te leh, tuꞈ hkaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi chi teˇ co-e kaꞈ le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ maˇ hoˆ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ paˇ lo haˆ jiˆ k'awꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yonˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ leh, Liꞈ hpu g'aw bon hkawˇ na le, oˇ hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ leh nyi ma k'awꞈ paˍ le. Hk'e maˇ heˆ leh, nawˬ ve a loˍ tiˉ te leh miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve hpu maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, hpu maˇ cawˬ k'o ngaˬ mehˆ hpfuhˇ i jaˇ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ k'o hpu aꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca k'ai leh le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a. G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ geh k'awꞈ la tuˬ ve aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Hpu aꞈ tiˉ g'aꞈ ca k'ai leh shinˉ nyi kaꞈ maˇ taˇ htaˇ hk'a gaˬ, oˇ g'aˇ hteꞈ hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca leh yaꞈ nyi te k'ai chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ mehˍ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chi kaꞈ maˇ na yuˬ leh sho-eˬ leh shu ve awˬ ceuˬ g'a te ve hk'e le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ chi teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, a shu yawˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ te leh pyawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ tiˉ ha lehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˇ loꞈ la maˇ g'a, bon lawˬ maˇ g'a, chiˇ mvuh maˇ g'a leh, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ sheˉ lai leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ taˇ leh Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo haˉ vaiˇ vaiˇ jiˇ k'awꞈ la-oˬ mehˍ le. Maˇ maw maw k'o hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mehˆ teˇ mehˆ tiˉ chiˇ taˆ e laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o le, haꞈ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ hawˉ a laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'e leh, beˇ daꞈ jiˇ kaˬ laˇ, kiˇ yuˆ shiˍ hk'awꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve shiˍ hk'awꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh a yehˇ uiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ g'a ve awˬ to chi awˬ hk'e leh, a yehˇ g'aꞈ k'oˆ kaꞈ hk'e to to maˇ uiˍ. Oˇ awˬ hk'aw ve co ha teˇ maˬ a yehˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi luˬ puiˉ ve keu puiˉ ve le, chi ve a jeꞈ yuˬ a ve pa taw leh ngaˬ hui sheˍ puiˉ ve a jeꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ leh meuˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ hk'aw ve co ha teˇ maˬ awˬ hk'e leh maˇ sheˍ puiˉ hk'aˬ htaˆ k'aꞈ te a ve, co ha chi teˇ maˬ tawˆ e k'o co ha chi moꞈ naˆ hoꞈ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh a shu yawˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ te leh, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ ceh tiˉ te chehˇ k'o, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, baˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ la-o k'awꞈ la k'oˆ leh law kaꞈ maˇ k'awꞈ la, awˬ leh hk'a geh maˇ k'awꞈ la leh, shu Baˍbuˍlonˍ chaw yuˇ htaꞈ ca bawˆ la leh g'aˇ k'ai leh shiˍ hk'awꞈ shu ve awˬ ceuˬ g'a te ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chi teˇ co lehˬ oˇ ve aꞈ kehˉ k'aꞈ leuˉ ve shiˍ hk'awꞈ neˇ Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ k'o le, Eˍroˉmaꞈ k'oˆ meuˬ ve hpaˇ nyi kaˇ laˇ hpu paˍ oˇ ve, yawˇ oˇ ve yawˇ ve naˍ baꞈ hkawꞈ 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 hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ kanˉ hk'a gu leh te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve chi ehˉ mehˍ k'o chi ehˉ oˇ ve chi chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ keu leh caˇ nyi ve le, shaˉ taˆ nyi leh, a shiˆ teˇ ha pa htaˇ teˇ ha pa shehˆ chi nyi htaˇ awˬ miˬ jaˇ-oˬ ceˇ, g'aˇ-oˬ ceˇ. Oˇ ve yawˇ te tawˆ ve oˇ ve chi chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ keu piˇ-a k'o le, uˉ nawˬ nehˆ chi dawˇ piˇ-a k'o yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ pawehˇ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ ve ceˇ. Chi teˇ hkui a ma hpaˆ hpehꞈ ve chaw teˇ moˍ awˬ caˇ awˬ laꞈ maˇ shiˍ ve teˇ moˍ, oˇ ve yawˇ ve computer chi ehˉ oˇ ve keu piˇ-a k'o, uˉ nawˬ nehˆ nawˬ uˉ nawˬ nehˆ ceh dawˇ g'a k'o, uˉ nawˬ nehˆ ceh dawˇ piˇ-a k'o, laꞈ sheh kanˉ te ve hkui sheh kanˉ te leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve ceˇ. Hk'e taw taw ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ yuˬ tawˆ leh te tawˆ g'a-oˬ ve le. Chi ve awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o, oˇ ke yuˇ shiˍ hk'awꞈ htaˇ gaˬ k'o neˇ ve naˍ baꞈ hkawꞈ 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 k'oˆ ve le, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˇ ve teˇ chi shehˆ htaꞈ biˇ la ve lawˬ le. Hkawꞈ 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 oˇ ve keu-a htaˇ gaˬ k'o, choˬ laꞈ sheh keu ve naˍ k'aꞈ peuˬ-a keu-a htaˇ gaˬ k'o, oˇ ve maˇ keu k'o, mawˇ veuˬ leh kaꞈ mawˇ pa leh kaꞈ maˇ g'a-o ve, teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'o, hk'e leh chaw yaˇ cawˬ g'aˇ hteꞈ hpoˆ keu tuˬ ve le. Oˇ hk'e le keu-a laˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ, oˇ ngaˬ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve yaˇ yoˬ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ hpehꞈ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh ciˉ kuiˬ hpehꞈ oˇ ve haꞈ yuˬ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ k'o mawˇ veuˬ mawˇ pa teˇ k'o g'a-o yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve co ha teˇ maˬ lehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, cawˇ cawˇ taiˍ taiˍ maˇ toꞈ maˇ leh puiˉ ve aˬ miˍ buiˬ hpu awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ, g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ yanˇ chi teˇ maˬ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ paˇ lo haˆ haˆ jiˇ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a leh k'awꞈ la-oˬ. Shu mawˇ hk'aw puiˉ jaˇ ve law k'o kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a leh Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo haˆ vaˇ vaˇ k'awꞈ la-oˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le hpiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh aˬ ma ve le k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ la puiˉ ve le, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpiˆ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve awˬ hk'e leh le, chi ve shu shu awˬ mvuhˇ ma te yaꞈ ve yaˇ nehˬ ehˉ aꞈ le, a ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yaˇ nehˬ ehˉ aꞈ, ciˍ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve dawˆ pehˍ ve tiˇ pehˍ daꞈ ve naˇ, chi ve aꞈ venˇbaˆ uiˍ jaˇ dawˇ ve, chi ve awˬ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na uiˍ jaˇ ve chaw hk'e leh, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ geh maˇ k'awꞈ la ve chi teˇ maˬ lawˬ le. Chi teˇ maˬ yawˇ maˇ hpehꞈ ci gaˇ naˉ, aˬ ma ve chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ shiˍ awˬ shaˍ puiˉ leh te yaꞈ puiˉ-a, te yaꞈ puiˉ ve chi aꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ la puiˉ ve chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ le, oˇ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a hehˉ kaꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ, oˇ ve hpehˇ chiꞈ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ceˇ. Teˇ peuˬ k'awꞈ g'aw shaˍ le, chi awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ce Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ, chi hk'e ca k'oˆ piˇ-oˆ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ. Ngaˬ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma yiˆ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ce chi hk'a dehꞈ nawˉ a, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ hehˉ, G'uiˬsha ngaˬ maˇ haꞈ laˇ-oˬ hehˉ tehꞈ dawˇ k'o le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma yiˆ hkaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ce. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ geh k'awꞈ la k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ aꞈ ceh yawˇ ga laˇ maˇ g'a ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ la-oˬ meh, haˉ k'awꞈ la-oˬ meh, nuˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha te yaꞈ peuˬ k'oˆ kaꞈ, maˇ na leh maˇ k'awꞈ la ve pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, na yuˬ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ co-e awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ hk'a shuˍ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai taˍ ve htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi chi teˇ hkui bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ paˇ lo haˆ vaˇ vaˇ jiˆ k'awꞈ la-oˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ ve a loˍ a teˇ g'aꞈ ca chehˇ leh, bon k'aꞈ lawˬ maˇ taˇ, shinˉ nyi k'aꞈ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, haˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ sheˍ le. Shinˉ nyi leh daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ ci laˇ ve awˬ nyi, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ te teh laˇ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo haˆ vaˇ vaˇ jiˆ k'awꞈ la sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ sha maˇ shiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ nyiˇ hkui kaꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma peˬ pa leh yawˇ awˬ paˇ lo haˆ jiˆ k'awꞈ la sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw hk'e leh le, daꞈ jaˇ ve te tuˬ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ shu htaˇ hpiˆ jaˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'awꞈ la-oˬ k'awꞈ la-oˬ k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ la ve pa taw leh hpiˆ jaˇ ve, chi teˇ pawˆ awˬ hk'e leh cawˇ jaˇ ve chi awˬ ma ve le k'oˆ k'o le, Daˍviˆ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi a ve teˇ hpaˍ-oˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'e leh yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ Daˍviˆ geh. Yawˇ chi G'uiˬsha chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ chawˇ awˬ paˆ mui puiˉ jaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ yawˇ a yehˇ maˇ te, chaw a yehˇ maˇ te, oˇ pawˆ hkeh leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve le yawˇ. Yawˇ sheˍ leꞈ uiˍ ve yaˍ ve kaꞈ maˇ te, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e le te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo pyawˬ puiˉ jaˇ ve, chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha ve nyi ma k'aꞈ juˆ puiˉ jaˇ ve, shiˍ puiˉ jaˇ ve Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ le yawˇ aˬ ma ve teˇ ceuˬ te yaꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ k'oˆ a laˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ le, uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Baˍtaˍseˍbaˆ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ ve Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ chi teˇ maˬ lehˬ, yawˇ awˬ pon le aˬ meh kawehꞈ, yawˇ awˬ pon naˆ hoꞈ ve chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ve lehˬ, venˇbaˆ g'aꞈ ca k'o chi teˇ maˬ tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu k'o yawˇ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ jaˇ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ le, G'uiˬsha k'aꞈ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'e leh, Baˍtaˍseˍbaˆ ve htaꞈ te yaꞈ ve teˇ kaˬ yawˇ g'a nuˇ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ awˬ lawn bon maˍ k'o, chi teˇ kaˬ maˍ piˇ a k'o yawˇ kaꞈ yaꞈ taw tuˬ ve yoˬ le. Oˇ, a maˇ te yaꞈ aˉ cawˇ law dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh yawˇ cawˬ, shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ te oˇ ve shu ve awˬ miˇ ma, shu ve awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ sheˍ leh, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ dawˆ pehˍ sheˍ leh awˬ mvuhˇ ma htaꞈ heuˆ a ve, maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh G'uiˬsha ve chaw pawehˇ hpehꞈ Naˍtanˍ chi awˬ laˬ leh, ca k'oˆ la ve naˉ yawˇ a, Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ meh paw leˬ sha hteˇ teˇ g'aˇ meh, yawˇ k'o yawˬ ehˉ hk'e ma ma cawˬ ve kaꞈ, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh hkehˉ chaw laˬ leh, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'awˇ hu a ve, haˍ g'awˇ yaˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a htaꞈ meh, yawˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve kaꞈ, oˇ ve k'awꞈ tiˇ leh hkehˉ chaw haꞈ yuˬ piˇ ve, yawˇ sha hteˇ hpehꞈ leh yawˬ hk'e ma ma cawˬ ve kaꞈ, yawˇ ve maˇ tiˇ caˍ piˇ, oˇ shu teˇ hkeh cawˬ ve a ceh te piˇ ve k'oˆ piˇ a htaˇ gaˬ leh le. Daˍviˆ ceh hk'aˬ hk'e caw caw le k'o, yawˇ kaꞈ hteˇ ve te ve naˉ, nyi ma daꞈ ve te ve naˉ, po htawˇ po htawˇ hk'e taw taw ve chaw ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ shawꞈ ve laˇ. Hk'e taw taw ve chaw yawˇ ve yawˇ shu aꞈ teˇ pun te ve, awˇ pun k'awꞈ yawˬ ciˇ, peuˬ leh sheˉ k'aꞈ sheˉ ciˇ k'oˆ leh yawˇ chi laꞈ haˉ hk'e te hkui a laˇ ve k'oˆ ma, hk'e te k'oˆ tawˆ laˇ ve jawˇmawˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ tawˆ laˇ leh jawˇmawˇ oˇ ve pawehˇ hpehꞈ Naˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, chaw chi lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ, nawˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ yoˬ. Nawˬ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Uˇliˇyaꞈ awˬ mvuhˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve aꞈ kaꞈ, nawˬ chi le, Uˇliˇyaꞈ awˬ mvuhˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve aꞈ kaꞈ, a kawehꞈ k'awꞈ sheˍ sheˍ leh awˬ hpawˇ maˇ tiˇ pehˍ sheˍ leh nawˬ hk'a g'a yuˬ heuˆ ve. Awˬ tehˬ k'o nawˬ chi jawˇmawˇ hpehꞈ ve, nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ hk'e ma ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ nawˬ heuˆ gaˇ k'aꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ shu Uˇliˇyaꞈ awˬ mvuhˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve aꞈ nawˬ yuˬ heuˆ ve aꞈ pa taw leh, nawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ leh, oˇ yaꞈ taw jaˇ leh pawehˇ hpehꞈ Naˍtanˍ yawˇ awˬ taꞈ pehˆ k'oˆ piˇ leh dawˆ pehˍ gaˇ k'aꞈ g'a ve, nawˬ ngaˬ chi hk'e taˇ ca k'oˆ la k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ gaˇ k'aꞈ g'a ve, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ k'o heuˆ ve, ngaˬ tiˇ pehˍ gaˇ k'o tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh nyi ma uiˍ gaˇ k'aꞈ mvuh gaˇ k'aꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ ve nyi ma shiˍ hk'aˬ hk'e k'ai le. Teˇ pawˆ ceh tiˉ laꞈ haˉ laꞈ hkui ciˇ teh leh, G'uiˬsha paˇ jiˆ loꞈ e ve yawˇ hawˬ leh le. G'uiˬsha paˇ jiˆ leh shiˍ nyiˇ hk'a gaˬ yawˇ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve. Yawˇ leh Baˍtaˍseˍbaˆ leh yawˇ nyiˇ g'aˇ te yaꞈ leh haˉ chawˇ te leh g'a ve yaˇ paˍ ehˉ, yawˇ teˇ naꞈ htaˇ awˬ sheh piˇ k'oˆ leh yawˇ hkui a ve, Taˇ sheh laˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ te yaꞈ jaˇ-oˬ, nawˬ te yaꞈ jaˇ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ htaꞈ taˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh yawˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ maˇ maˇ caˇ caˇ te leh shiˍ nyi shiˍ haˉ bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ k'aꞈ le, G'uiˬsha lehˬ maˇ na leh, yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ, yawˇ nyiˇ g'aˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh g'a ve yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ sheh ci ve yoˬ le. Sheh ci ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Daˍviˆ htawˇ kaꞈ yawˇ te hpiˉ te yaꞈ ve pa taw leh, yawˇ htawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ te shaiˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve a shaꞈ teˇ k'o ngaˬ maˇ yuˬ hk'awꞈ, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha chi awˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ hk'a shuˍ ve, yaꞈ shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha te yaꞈ jaˇ te hpiˆ jaˇ. Hk'e te leh Daˍviˆ kaꞈ te yaꞈ jaˇ te hpiˆ jaˇ nawˬ dawˇ a nyi, shu ve awˬ hpawˇ maˇ tiˇ pehˍ leh shu awˬ mvuhˇ maˇ hk'a g'a yuˬ heuˆ ve hpiˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ ma ve htaꞈ peu daꞈ e le k'oˆ k'o, Daˍviˆ chi awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la puiˉ jaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi ve htaꞈ peu daꞈ e ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ te jaˇ ve yoˬ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ la k'awꞈ la k'oˆ kaꞈ yuˇ teˇ moˍ chaw maˇ k'awꞈ la ve pa taw leh, hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ venˇbaˆ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma nawˬ te k'ai taˉ-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ponˬ laˬ taˉ htaˇ hk'aˬ ma te yaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Maˇ k'awꞈ la puiˉ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. K'awꞈ la puiˉ ve chi htaꞈ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ i leh g'aˇ nuˇ chehˇ le. Aˬ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ pa taw leh nyi ma luˬ chehˇ leh dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve le. Le, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo yuˬ veu laˇ. Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˇ k'awꞈ laˇ. Hkui ciˉ tehꞈ bon lawˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ maˇ te gaˇ-oˬ, maˇ daꞈ ve shaˍ ve yoˬ. Maˇ te gaˇ-oˬ hk'e kaꞈ ngaˬ ponˬ maˇ g'a laˇ, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˇ k'awꞈ laˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Peuˬ leh le, Daˍviˆ chi yawˇ awˇ pun yawˬ piˇ k'oˆ leh yawˇ ca k'oˆ-a ve pa taw leh le, awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ chaw yawˇ htaꞈ awˬ pa jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ veh yuˬ leh, awˬ pa htaꞈ g'aꞈ baˬ leh, awˬ ba htaꞈ g'aꞈ baˬ leh, g'aꞈ vaˇ leh, awˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ chaw yawˇ ve hawˉ yehˬ htaꞈ mui ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve Daˍviˆ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Oˇ ve hpaˇ chaw Daˍviˆ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ-a laˇ k'o, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpiˆ jaw ceˇ. Mvuhˇ naw ma ci yaˇ hk'e yoˬ ceˇ, yawˇ k'oˆ-a laˇ k'o k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve hpaˇ. Hk'e te leh oˇ ve hpaˇ kaꞈ Daˍviˆ geh maˇ k'awꞈ hpaw-e, awˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ geh chehˇ-a piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ nyi ma hk'aw lo maˇ sha hpehꞈ bawˬ jaˇ leh yawˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve. Aˬ ma te leh k'o, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ chi Aˍbaˆsaˍlonˍ paˇ chehˇ leh te-a laˇ k'o, yawˇ sho-e la ve, yawˇ maˇ g'aˇ-e la ve a shiˍ leh, Daˍviˆ chaw G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ-e leh bon lawˬ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ceˇ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ piˇ ve dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ maˇ daꞈ daꞈ hpehꞈ piˇ, taˇ awˬ miˬ piˇ, taˇ g'aˇ ci k'oˆ leh yawˇ chaw G'uiˬsha geh lo chi hk'e te bon lawˬ ve. Oˇ hk'e te lawˬ piˇ-a leh teˇ paˉ k'o, Aˍbaˆsaˍlonˍ leh Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ hui chaw maꞈ bawˆ-e tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ ve hpiˇ-e leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ maꞈ shawˆ-e leh, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ htawˇ kaꞈ g'a sheh ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve maˇ hpiˆ jaw jaw ve Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ chi aˬ ma te hpiˇ-e le k'oˆ k'o, Daˍviˆ chi G'uiˬsha paˇ jiˇ loꞈ-e leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw puiˉ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ chi sho-e leh, yawˇ hk'a nawˬ yawˇ k'awꞈ peˬ hpehꞈ nyiˇ leh sheh ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ k'o, awˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ te yaꞈ ve awˬ pa hk'e taw maˇ heˆ. Awˬ pa te yaꞈ ve pa taw leh Aˍbaˆsaˍlonˍ g'a hkanˍ leh awˬ pa k'awꞈ g'aꞈ vaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ pa taw leh, Daˍviˆ aˉ k'o a shaꞈ teꞈ ce leh Aˍbaˆ Saˍlonˍ k'o a maˇ te shehˇ ce ve le k'oˆ k'o, Daˍviˆ ve nyi ma shiˍ chi le. Hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ te yaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha paiˇ jiˆ k'awꞈ la puiˉ jaˇ law k'o ma yawˇ chi. G'uiˬsha paiˇ jiˆ k'awꞈ la puiˉ jaˇ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ puiˉ jaˇ. Yawˇ Baˍtaˍseˍbaˆ te yaꞈ htaˇ chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 51 ka naˉ ehˉ 1 te leh g'a nyi. Yawˇ bon lawˬ hkawˇ, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ hkawˇ na sha jaˇ daꞈ jaˇ le. Oˇ hk'e le te leh G'uiˬsha paˇ lo jiˆ loꞈ e puiˉ jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ tehꞈ law nyi. Ngaˬ chi awˬ ceˇ nyi ma yiˆ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ chi htaˇ kaꞈ nyi ma yiˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve hpiˇ chi, G'uiˬsha chi awˬ hk'e taw taw ve haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehˇ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpiˇ chehˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha venˇbaˆ te yaꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ te yaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te yaꞈ ve, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ, ngaˬ G'uiˬsha maˇ kuiˬ daꞈ-oˬ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te ve, ngaˬ bon yehˬ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ kuiˬ-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon yehˬ maˇ laˬ. Oˇ hk'e le ve chaw sho-e ve law, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, sho-e ve, g'a kuiˬ a myaꞈ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e cawˬ uiˍ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ ve venˇbaˆ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ shiˍ taˍ ve, yawˇ sheˆ taˍ ve awˬ shiˍ, yawˇ sheˆ taˍ ve, yawˇ g'a naˬ g'a gawˬ taˍ ve yawˇ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ, yawˇ te aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ chaw, ngaˬ ve venˇbaˆ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ k'awꞈ a piˇ-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yonˍ ve nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ leh, nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ k'awˇ-e k'ai leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peˬ pa la leh, ha lehˬ jaˇ ve dawˇ sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e le, maˇ dawˇ hpfuhˆ puiˉ maˇ k'awꞈ la puiˉ ve teˇ ceuˬ hk'e leh, yaꞈ jaˇ hpiˆ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a, yawˇ maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e taw taw venˇbaˆ uiˍ leh uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ ve chaw k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ yuˬ leh Daˍviˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, maˇ hpiˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le hpiˆ puiˉ yaꞈ puiˉ ve yoˬ le, g'a nu puiˉ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ k'awꞈ dawˇ shiˍ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ htaˆ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o chi htaˆ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ chi teˇ maˬ hoˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kiˇyuˆ beˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˆ shiˍ hk'awꞈ loꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ teˇ mehˍ tiˉ chiˇ taˆ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ taˆ e ve teˇ nyi taˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ hoˆ ve mehˍ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, hk'aˬ ma nauˬ daˆ g'a leh, hk'aˬ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ gaˇ leh, hk'aˬ ma Yeˍsuˆ aꞈ kuˬ ca kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ hpfuhˆ nyi mehˍ le. Oˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lo yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh yawˬ ehˉ hkehˉ ca pawehˇ shiˍ hk'awꞈ ha lehˬ ha k'a pyawˬ jaˇ ve, yawˬ ehˉ hkehˉ ca pawehˇ te leh laꞈ shawˍ piˇ pawehˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ leh 600 66 keu leh mawˇ vuiˬ mawˇ pa ve te leh g'aˇ hteꞈ ci yaꞈ ve tuꞈ hkaꞈ ve teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la la ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ yanˇ chi htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ ci gaˇ ve pa taw leh, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ maˇ shiˍ hk'awꞈ la sheˍ htaˇ, teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˆ k'awꞈ la ci gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo k'awꞈ la ve k'oˆ teˇ ceuˬ lehˬ, sho ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, a myaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo maˇ jiˆ k'awꞈ la leh a shu yawˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ a k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, sho kuiˬ ceh tiˉ cawˬ leh awˬ leh meuˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ci yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, aˬ miˍ buˬ hpfuh awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu geh kanˉ te caˇ ve, bon lawˬ yaˇ k'aꞈ maˇ cawˬ, ka tiˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha k'aꞈ leuˆ ve le, maˇ shiˍ ve chi hk'e ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh chehˇ a ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le bon lawˬ piˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawnˍ law shaꞈ yaw daꞈ htaˇ k'o k'oˆ maˇ piˇ. Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˆ k'awꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la laˇ yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ hto daꞈ k'ai leh k'oˆ maˍ daꞈ k'ai le. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ heˆ puiˉ. Heˍ a laˇ ve k'oˆ, guiˇ laˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ taw te tawˍ-e k'aꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui te yaꞈ ve chaw a diˇ gaˆ maˇ heˆ, te yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha pa lo maˇ k'awꞈ la puiˉ ve chaw sho ve lawˬ le. Hk'aˬ ma te yaꞈ aˉ kaꞈ Daˍviˆ hk'e le, G'uiˬsha pa lo jiˆ k'awꞈ la puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ ponˬ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pon chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feuˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ k'a le le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ le. Peuˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ chi ve laiˉ chi teˇ maˬ oˇ paˆ k'awꞈ jiˇ aꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ le ngaˬ k'awꞈ cawˬ nyaˬ laˇ oˇ ve htaꞈ awˬ chawˇ te aꞈ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e htaˇ gaˬ k'o, oˇ paˆ ve teˇ maˬ te leh ngaˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui k'o ngaˬ hpehˇ a laˇ k'o, ngaˬ ve chi htaꞈ te leh te taˆ a laˇ oˇ ve htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ taˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te laˇ ve tehꞈ taˇ dawˇ ngaˬ paˉ awˬ biˇ laˇ leh te maˇ g'a laˇ ve pa taw leh, choˬ paˉ teˇ hk'aˇ lo le ngaˬ hpaw teh kuiˬ oˇ paˆ lo k'awꞈ laꞈ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Bon jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.